State asigi lengak amadi miyam da tourism industry gi achouba wakhalon faurakpa hengalakli wakhalon sing adu thabak ta onthokpada soidana maipa kani haibagi khudam kaya tourist spot oibe yagadaba mafam kaya leptana thorakli Kangpokpi district ki manung channa laiba Malanzai haina khangnaba miyamna thoina khangnadriba ising chaibi ama miyamda hena khanghanaba nature and adventure enthusiast group lamkoina paumi team ama mafam aduda puduna chatkre khongchat asigi matangda pauda mama Malanzai, Imphaldagi kilometer yankaimu, IT road chatlaga laiba, Harup Kopi Kuldagi, Changsilaga, Kangpokpi district manung jana laiba, Mauksha Kusemgi, Ningtina Chankolaba, Ising Jaibi Amani. Sea level dagi chaurakna meter lishing aniga chamanga muk wangba tapaba lok haina khangnaba Koburu range ki manung chanba chingda leiriba meter humputara muk wangani haina panariba ising chaibi asibu haruf nagagi ichilinau singa Malanzai haina khangnari ising chaibi asigi hek makhong maktada chahi chupalle palaitana chentharakliba ising sing adugi tapham oiriba fit yankai muk pak jawba ipak asigi irol nung fauna ubo makai luna leiriba ising sing asina ising saibi asigi magun amukasu hapi lamkhoiba kayagi pukning chingchinpham ama sungsoi soidana oirakadoriba ising chaibi asi yausinna bagidamak haujikmaki oinadi nepali singna khundaba harup khopi khuldagi ching lambida chaurakna minute nifumuk khongna chatpa tangai fadri mafam asi phawa yaunanaba matik chaba lambi thong semgat paga loinana guest house na chingba lamkhoiba singi panthung pham ama oibagi mathau taba machak mathum sing pal levelenga kasina semgat pa mafam aduda hauji ki oina tang na lakliba lamkhoiba sing paumi singbu mafam aduda puriba nature and adventure enthusiast group ama oiriba lamkoi amadi harup naga khulgi chairman champion tingna mai pumnamak na pamnari Amaromdasu amuk minil tadana mausa kusemgi khubam nungda lotun laijaramba Malanzai gi ningthibabu lakliba lamkoiba singna mosil handanarnaba poram ama yatlawbagi tangai fadabasu leitabadi nate Impact News gidamak paudam jariba som sorokhaibam Malanzai Waterfall Kangpokpi